diambil dari sumber Babad Wuk Tabanan. Diceritakan seorang remaja puri yang bernama Sagung Ayuwah, di mana beliau merupakan anak sulung dari Raja Singasana Tabanan yang nekat membela tanah kelahiran, yaitu Jagat Tabanan. Semula, Belanda berhasil menggempur Puri Singasana Tabanan yang menyebabkan puri hancur dan Raja Singasana Cokorda Gede meninggal. Dari sanalah Sagung Wah sangat sedih dan muncul jiwa kepahlawanannya untuk melawan Belanda dengan meminta bantuan kepada Ki Kebayan Sakti yang keberadaan beliau berada di Desa Wangaya Gede. Ki Kebayan pun sanggup membantu Sagung Wah dengan menggerakkan pasukan Wangaya Gede yang diberi nama Balikan Wangaya dan memberikan senjata due pura luhur Batu Kawi, yakni Ki Debong Belus dan Ki Tinjak Lesung. Lalu mereka melakukan perjalanan untuk menggempur pasukan Belanda menuju Desa Tuak Ilang, dan perang pun terjadi. Yang pada saat itu pasukan Sagung Wah memenangkan peperangan itu. Namun, ada musuh di dalam selimut yang memberikan Belanda senjata Ki Tulip Empat sebagai penempur senjata unggulan Sagung Wah. Dan akhirnya, di perang berikutnya, Sagung Wah pun gugur. Dan sampai saat ini, Sagung Wah dijadikan sebagai pahlawan Tabanan. Konseptor, Kadek Dwi Cipta Adi Kusuma, S.Sn. Penata koreo, Heni Yustia, S.Sn. Penanggung jawab, Kepala SMP Negeri Penebel, Ni Gusti Ayu Made Sri Evariani, S.E., M.Pd. Penata musik, I Putu Eka Purnama Putra, S.Ds. Mari kita saksikan bersama-sama drama modern SMP Negeri 3 Penebel. Om Awighnamastu Namo Sidham. Mijil. Sombahing ulun ri Paduka Hyang Kawiswara. Mapaning ulun bipraya ngucaraken kunang tatwa carita ri sang sampun amor ring acintya. Wang tan kekening sotsot ikang pangila-ila, muahing tulah pawidi. Caritana duk warsa 1928, ri kawéntenan Puri Singasana Tabanan, karejek olih I Walanda. Nika mawinan makuéh jadma pejah tan padosa. Samangkana amungel kunang tatwa carita. Kisah diambil dari sumber Babad Wuk Tabanan, diceritakan pada tahun 1928, Puri Agung Singasana Tabanan diserang pasukan Belanda hingga hancur, yang mengakibatkan Cokorda Tabanan dan pasukannya meninggal. Di sisi lain, anak dari Cokorda Tabanan yang bernama Sagung Ayuwah mendengar berita itu dan bersedia membela tanah kelahirannya, yaitu Jagat Tabanan. Om Swastiastu. Rahajeng semeng Ibu Agung. Kalau boleh tiang tahu, kenapa di pagi hari yang sangat cerah ini, tiang lihat Ibu sangat murung sekali. Tidak seperti biasanya, Ibu sangat ceria dan sangat bahagia. Anakku Sagung Ayu, maafkan ibumu ini yang membuat harimu tidak cerah dan sebahagia yang kamu inginkan. Ibu, Ibu tadi malam bermimpi buruk, anakku. Ibu, janganlah Ibu terlalu memikirkan arti mimpi. Mimpi hanya bunga tidur, Ibu. Apa pun yang sudah dan akan terjadi, itu sudah kehendak Yang Maha Kuasa, Ida Sang Hyang Widhi. Memang benar, anakku. Semua sudah ada yang mengatur. Tetapi, sebelum Ibu bermimpi buruk ini, Ibu sudah memiliki firasat yang tidak enak. Ibu khawatir dengan Ratu Cokorda, ajimu, Ayu. Apalagi Ibu sudah dengar pasukan Belanda akan menyerang Puri Singgasana Tabanan. Iya, Ibu. Mari kita doakan supaya puri kita, Puri Singgasana, dan Aji Agung baik-baik saja dan tetap dilindungi Ida Sang Hyang Widhi. Anakku Sagung Ayu, Ibu berpesan padamu. Kini usiamu sudah mulai dewasa. Ibu berharap kamu menjadi anak yang berbakti kepada Ida Sang Hyang Widhi, Ratu Cokorda, Ibu, semeton-semetonmu, dan tanah kelahiranmu. Walaupun kamu wanita, jadilah wanita yang tangguh, gigih, dan memiliki rasa nasionalisme yang tinggi. Apa pun yang akan terjadi, Ibu yakin Ayu pasti bisa, Ayu. Inggih, Bu. Terima kasih atas nasihat Ibu. Ketika suasana hangat menyelimuti hati Sagung Ayu berkat nasihat-nasihat ibunya, tiba-tiba datang perekan puri yang membawa berita duka. Om Swastiastu, dalem titiang Ratu Sagung Ayu. Ampura titiang nembé mundhut tangkil ring ajeng Ratu. Loh, Sekar, nak kenapi niki? Kadi rasa kedrupun pisan penangkilan Iluhé. Ratu, ampurayang titiang. Niki, wénten berita ten becik saking puri. Ratu Cokorda sampun séda, Ratu. Taler, Puri Singgasana sampun telas kageseng i Walanda. Ngenuni ngedang semeng, pasukan Walanda ngrejek Puri Singgasanané. Nika ngawinang mabuih arekané padem, Ratu. Aji! Aji Agung! Tan nguda Aji las ngalih tiang, Aji. Sira sané ngiring tiang, Aji? Sira sané idukin jagat Tabanan, Aji? Wéh! Belanda cai! Dusta cai! Cai bani ngayu ruara di gumin wakéné. Cai suba ngamatiang ajin wakéné. Né, né Sagung Ayu wah lakar ngebela pati di kéné gumi. Yadiastun waké madéwék luh. Waké kar sing mundur setapat. Gedé lan akéhan waké anggon waké toh. Nindihin gumi Tabanan. Sekar, kerahkan pasukan yang masih tersisa, kita berangkat ke utara untuk mencari bantuan. Inggih, Ratu. Titiang lan semeton sami misadia sucakia ngajeng pamargin Ratu. Pasukan, kita akan berangkat ke utara untuk mencari bantuan. Sari tanan kayunanggit ri sapamargan Sagung Ayu sané mangkin sampun napak ring luuring dalem priyukti. Drika raris ngaturang sembah pangubakti ring linggih Hyang Betari Dalem. Om sembah. Di suasana persembahyangan yang sangat hening, akhirnya terdengar bisikan sabda dari Hyang Betari Dalem yang memberikan Sagung Ayu petunjuk untuk berangkat ke Desa Wangaya Gede, meminta bantuan Ki Kebaya. Pasukan semuanya, kalau begitu kita segera berangkat ke Desa Wangaya Gede. Sigio! kayun mangkin ri sapamargan sira Sagung Ayu, ah. Né mangké sampun napak ring Désa Wongaya Gedé Nata Dado Adé. Ketika pasukan Sagung Wak sudah sampai di Wongaya Gedé, lalu mencari keberadaan Ki Kebayang. Singgih nawang matur titiang Ratu Ki Kebayang. Titiang pedek tangkil, mangda ledang Ratu nulungin titiang. Ri sapamedal sira Ki Kebayang Sakti Nata Dado Adé. Om Anugraha Manoharam Déwa Tata Nugrahakam Yarcanam Sarwa Pujana. Mimih Déwa Ratu Agung. Ri sapamedal déwék pamekasnyané. Kuadiang ramé kawéntenan ring pondokan. Men, men, men yan dadi bapa nawang nyén-nyén kasujatian I Déwané. Tegar I Déwa matur kapining bapa cening. Singgih Aratu, titiang mapesengan Sagung Ayu, okan Ida Cokorda saking Puri Singgasana Tabanan. Sagung Ayu pesangan I Déwa. Pinaka okan Cokorda Gedé Tabanan. Men, men yan dadi bapa nawang, wéntené kapangrauhan I Déwa. Kadi rasa makruyuk gondél, nembé kadi rasa I Déwa nangkilin bapa. Apa nyén minab ada tegaran masesabat I Déwa cening? Sapangrauh titiang tangkil, tuah nunas wantuan I Ratu. Duaning Ilana sampun ngrejek Puri Singgasana. Tur saha Ratu Cokorda sampun séda, Ratu. Ratu Cokorda sampun séda. Puriné kageseng kéto. Cah! Iya! Walanda cai! Sing suud-suud cai ngayuwara di gumi nuakéné. Kéwala né. Né, né iki Kebayan Sakti, lakar lanjut jiwa pramanan cainé. Sing bungan pejah geseng cai Walanda. Nén malu nah. Cening, cening Sagung Wak anak buka I Déwa. Né jani bapa lakar nindihin apa kén I Déwa. Sajabakin krama Wongaya Gedé lakar masadia matindih kapining I Déwa. Nah, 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 nah. Krama Wongaya jak makejang. Lautan-lautan sapamargan I Déwa. Jagi pacang nindihin Ratun I Déwa Sagung Ayu. Magegebug ring gumi tuak ilang. Cening ajak makejang. Sahananing krama Wongaya Gedéné. Jaka semat adanin bapa, balikan Wongaya nata nanoné. Balikan Wongaya. Cening, cening Sagung Wak anak buka I Déwa. Né jani ada nyén buat pabekel bapa mareping I Déwa. Né melangan san I Déwa ngamel. Pinaka tuen ring luhur Paduka pinaka Hyang Hyang Tunggu. Iki ngaran senjata Ki Tinyak Lesung nata nanoné. Melahan I Déwa ngamel. Né, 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 bén besik nyén ada senjatan Ida. Iki ngaran senjata Ki Kadebong Belus nata nanoné. Cening, melangan san nyén ngamel senjatané. Gedé gargita kadi rasa manah bapa I Déwa. Yadiastun I Déwa madéwék luh. Sida I Déwa bani nindihin gumi. Nyak patuh cara kepala sekolah I Déwa né ring SMP 3. Diastun madéwék luh, sida bani nindihin sekolah ané madan maju. Ring bidang kesenian, ring bidang olahraga. Ngantos OSN tingkat provinsi ajak Kudus lulus, sajaba di SMP 3, bangga iraga dadi SMP 3. Tuh tuah sing ada lén kepala sekolah I Déwa né. Patuh nyén ngedut pamargin Sagung Wak. Tepuk tangan, Dik, sebelah-sebelah tiang. Singgih suksma, Aratu, yén kéto titiang nglungsur mapamit. Yan kéto bapa mamantuk jadi pacang ngelung di musuh pajalan Déwa. Bapa jaga pacang ngrastitiang pamarginé. Pamantuka sira Ki Kebayan Sakti. Pacang ngrajagi Walanda. Setelah diberikan senjata oleh Ki Kebayan, sepasukan Sagowa dan Balikan Wongaya mempersiapkan diri untuk perang dan mulai berangkat menuju Desa Tuah Ilang. Pasukan, serang! Diceritakan di sisi lain, pasukan tentara Belanda tetap waspada dan mempersiapkan strategi perang. Walaupun sudah menggempur dan menghancurkan Puri Singgasana Tabanan. Untuk seluruh pasukan Belanda semuanya, kita berhasil menggempur dalam Puri Tabanan, akan menghancurkan Puri Singgasana Tabanan. Untuk itu kita harus tetap waspada, karena pasukan Puri Tabanan bisa menyerang kita. Bisa dimengerti? Sagung Ayuwah, pahlawan Tabanan, ngutsahang kamardikan jagat, ngardi rahayu. Idup mati di gumi Tabanan.